Oh. You have a joyful life na lang dahil. Success in your career. Jing, darakit, Jing. Slice, Jing. Tapos na. Okay. Hi. Hi, Car. Welcome to Jollibee. Happy. So, nine sa Jollibee kasi. At home sa Jollibee. Chay! Go! Wala naman kayo mga wish, pero... Nababalin sa nato ba? Mag-ibigay yun, data? Sa door. Sure pa. Okay na pagbabay. Nalagyan si Kuya. Nasakpan ko lang yun. Moments of love. Kuya. Kuya. Wait, saan yung pag-stop? I can stop it. Yes, check it. It's the pindot. YouTube ba? YouTube. Okay, guys. Compress. Ah, pa day. Sa may birthday. Hindi, kita ng mong... If magkita din sa kong future husband, joker ba yan? Hindi joke eh. Tinura niya mo. Ano sa joke? Katong primero ni Sulti gayon na si Kit, ex na to na ko siya. Hala. Basta, Wait. someday, char, if mag-part ng tag-ways, sana ma-remember ko yung ano gaya mo? Basta, one of the most memorable birthdays akong life. And, naman, thank you, Des, sa imong tag. Asag pag, ipakita. Ipagkita ang tag. Purot na. Mura mapasa ko. Atog naman na. Sa ni Ivan sa iyang financial Assistance? $500. Asa pa ipakita? Go! Hindi mo makita. Ayaw pag lagi bayaran to. May problema. Speechless man ko. Basta, I'm so Speechless? happy. Speechless ko. Ano to? Go. Sobrang lupay-pay. Wala ko na storya. Thank you. Thank you, sponsor natin ko. Nice. Sa hairstyle. Sa hairstyle, sa necklace, costume. Basta, di ko kalimon sa inyo if martistan ako. Thank you for Mila's Lechon for Maricar's hair and makeup. Thank you, Gamalen, for the hair and makeup. As of this moment, I love Kit, pero hindi ko sure. Next, in the future. Basta, update. I-update mo sa Friendster. Then I thought maminyo ko karon nga year. Yeah. Hindi ko pwede. Ano na magminyo pag maburos ka? Kanya na ako maminyo maburos ka. Balo ko borog baog mo siguro. So, di na ka magminyo forever. Murag baog jud ko. So before ko magminyo, dapat buntis ko. Naglibo ko kinsa. If mabalik si Andrew, char! Wagag na mo. Para sa wife ni Andrew Roda, good luck. My wish will come true. Magkano sa ika, however, the father will be... Yeah. Alala, hindi ka kuya ko ero. Hindi, phobia. Dili get what? Ay, kung mag-wish ko si Carlo na lang. Okay. Guyver. Reaction paper. Ako na storya. Thank you. Okay? Compress. Pero hindi maapilin eh. Oh. Sige. From left. Wait. Okay, gang. From left si Kuya Ikoy, si Marik. Kuya Ikoy. King. Si King. Maricar. Hawa niya Maricar era. Easy. Other candidate. Char! Garen. Hindi na ko. Speechless ko eh. Ipaila-ila mo sa gong. Ivana. Oh. That's a reach. Bye. Okay guys, bye! Uy, karon ka na. Bye-bye. Uy, King, apil ka sa kauwi. Right back. Yes. Kini, Chuy. Babalik. Chuy! Hindi ginawa ko, Lord. Pasap na ako.